Үтөкүндөн сага сире бүгүн бетинсе, олата тетим жагар чепдик бери тахсар, чепдик берини бүгүн мен ытар боллум. Атым Туяр Андреева, онна беге, бахафир гөлөлибит. Режиссёрдер бит Мария Новгородова, онна Михаил Эверстав бир час устата доробияга, чеген туруккан Аллах берини истин сергенген ыңырабыт. Беге, ага сефирге телефондардах бит, 32006, онна 32116. Мантахнан WhatsApp номер бетигереме илжеттергетин айтыларгытын ылык бит номер бит 7-411-2-32-11-6-16. Жараттан бүгін беге беребит икки түхмәктен турар. Ол күрдік бастақы түхмәққа бүгін беге нефрология тұхынан кәпсәті бейт. Ол ата беге студия бұтығар. Анығы нефрология. Оны диализ кейінен әмтир салатын кылабынай бірағын сол бейачыта Ксения Дмитриевна Давыдова. Келен оларар. Үте күннен. Үте күннен. Ота бүгін беге бүйір ұрғытын туғынан кәпсәте бітсөп. Бұ, ота хин ақтым, көрдім, еттім, бұ ұрғыны күтті минуттан түтіту үдек қади. Улақандық білі алтыс батақ кейі боллам, жөлігін білбәтім әлбәқ әбіт оны. Бұ, өскөте кейі бүйірі ғылджыппат, долгыппат боллағына бұ ата барытта үшігей дейін бол батақ әбіт. Бұ, олыс бөғы саппастақ, тұлғырдақ, онына саңата соқ органден әтелілері бітті. Онан тұн ұры қолбыра үхіс түрдіс стадияға тейдіғаны бітті білілері біт. Онан кеге қолбыра бұ маннық тетімінен диализкадан адыр ұрық болан қалығын сөп әбіт. Әміскетчі білі білілері бітті. Онан тұн бүр біт әті әппетім күрдік наға тұлғырдақ орган болан қолбыра сетті омбырығын кені қайын білі үлелебәп болғаны білілері бітті. Онан жа әйгеттен білі әппетім бағар абыт бұ ұрыны әрдеттен білерге кеге тұғығынықтағай. Креатинин ден кеге бұл сылғы иккеті қаяндағына анализ тұттарықтаға біт, қаған анализын, оны менеме сама білдім. Аны жа, үші бәдік бағарам бер қолыбыра. Кеге бұл бір-бір ұрылақпына біттен қолыбыра көйен білбәт түгенегер қайдық қанан әрдеттен бір беккеленен сөбі. Бұл әппетін көрдік бөрден нағат олырда қорған. Кене болағына олық бұл күдікті последний стадиеті болуын дылы олық білер бәкі әджен сөп. Оны білер тұғыттан бігеге әрдетіне еті әнепетін көрді қылға кетті қан анализын тұттаран, оны мача анализын тұттаран, иг анализын тұттаран, ол онтон білек бүтін сөп бігеге. Кене қайдақ өлелі хитчарынден. Ол қан анализын тұттырамыд бігеге креатинин ден показатели әппетін көрдік тұттар көрөбүт. Ол оны көрөм барамыд бігеге скорос клубочка фильтрация ағабыд. Оны біраз барта білер. Терапевт, эндокринолог, тоқ специалистер бар білерлер. Ол показатель анализа үрден, скорос клубочка фильтрации ден түспіт дейді ақпетіне, бігеге бүкегіне обязательно нефролог күйдіқті ақпетті. Вот специ бастан букин терапевка келер болади. Ол терапевка келенде ол креатининин үрдүк эбит. Анал иген анализгер тугамыт булар йылак болбут дие тагына. Де букин дальше нефролог кытамыт. Эрдетине декини диализ кати бетин тухуттан беге кинине обследуйдан тохтарын фактор риска ден бар. Бу бир ырыта булагына нахалбах фактор риск кини нахалбах воздействие лах. То есть кини ха тух бар барта оролонюр. Қайда қағыр бұд, тұғына немтенер бұд, қайда образ жизни кей бұл, қайда ұлырұрттан тұғы хиен, түгі ұны хәріттен, ол бүйір барта онтон кенемен ағаты тұлықтақ. Ол он тұғатын бігі нефрологқа кәлігіне, қылыбыр бұл кейіне бігі болі ұғылубліне көрем мүт. Үйтаңыд, анкетан ұрымыд, білерге болуды. Оны ол факторы риска дейіне ұстраняйдық тақ бұд. Хөп, онтон білген қолыбыры диспансеризация дейін барды. Бұ манна кейі бардағына қолыбыра бүйірін анализын ұлаларды. Ота қан анализын ұлаларды бүйірге. Диспансеризация дейінгі биохимический анализ дейін обязательно керер. Олады общий анализ мачи, биохимический анализ мачи крови, онна общий анализ крови дейін обязательно керер. Олады ол показательнен көрдіқ бітіне, бұ кеге қаде тұғық болағына углубленна диспансеризация барыр дальше.
Анутон итен эттин ди бен астан олус тутулуктах ди батта ди. Оно бу чугайди гото сөпка хыккана да диен онна бу туз бөрге жайыта кухаган дилер ди тикирдикта. Туз вообще обсайнын организмга надалах виш тох болар булади, то есть кини надо та хох тем болбатах. Онтон де бу ки бөре куаганнык үлелер ден бардах бытына де бу кине хачоны беги туху олох минимум, то есть нырга яхтех, то есть беги кине ачадагат болади, ага, ол кине бөре эджибит кере болланы вот доробай кине беги туска ограничивай да бут, то есть конечно, манык тен болбатах. Төһө барар тустах ахлыгы хияқпын хөп тен болбатах. То есть тустах ахлыгы ахры тустах ахлык тен барди. То есть тустах, солёные, острые. Ол барда жаяр топ берге. Вот эти атын омуктары көрдөккө ник тустах, тумалак, ахы берестек, ахы наа хеллер жоголу бар эти кытайдарын. Кинилер болана крэддэхтэрэттэн үрэхтэх, кинилер организмнары үрэхтэх болай, крэддэхтэрт, онны кахылғы сирге. Онны болана, кинилер әме, хлобур бюрэ гэджэбэк кихи болана, кинилерге әме ограничивайдилдар болай. То есть, дорубай джон болана тэхиллер, да, но не каждый день. То есть, қас күняй ол тустағы ахылғы острайы, тустағы седен болбадах. Бюр тоқтан нұғырус калынар епсайна. Бүр нагрузката булан арас ырыттан барттан кин нагрузканар. То есть бу ке холбор үрдүк давлениялах, сахарный диабеттен ырылах боллагына, да, ити ахлыгыттан. То есть ахлыгын кайдак бесконтрольно ахыр. То есть ожирение. Бу ке ожиренияллах болланы бүрүнлерде мөрттүр. Аны болана онна тох дехпине кине ол сахарный диабет, гипертония, ожирение, онна табах аргы ити барта тох. Аны агаралбах эмехет жон балдыр. То есть суставтары жержоннор кинер постоянно ырыйда демраннар обезболивающие препараты я не ели, бесконтрольно. Но говорите вирусу утро препараттарми кутталлага бити бетте. Вирус утро препараттар. Кем гаджон нахати неги хер болла болла гадити коронавирус ингин бар болла. Оно эти препараттар болла она брасиранир, она бюрин улете мельтебит кихиха уже бартатан дозировкана. То есть даже противопоказанное да болунсе. То есть олон брастерами бюрин улете хайдай ден итам бараннар бидданылар. Онтон колворет эллер дейтинник сыха ахыр кихи да, бу ахар элбах эми ихер кихи. Биле бюрин сайга нэгэн элбах уны ихэхтэх дейн сөп. Оннотон эми да хоругарет эллер нахал бах уны ихимэн дейлэр. Кихэт түгэр нахал бах уны ихимэн дейн болач. Отон кини булан бу кихи осынын ахылыгын көрүнер хэджер кихи, например, да, ахары тустағы хебет, ахары острайы хебет болланы, кини утаданы достаточное количество ер. То есть бюро чойду гулялир, и ол растан тахаран, бюрюнен растан, кини кухаган бардын тахарар. Оча самай бюро растачы уу болар да? Бетер өссаханнык немалар баалар иду? Бюро растыр немаден, кини бейте растыхта. Үшуэйді гулялир боллана, кини бардын бейте растан, кухаган бардын тахарар. Организмына қаңын бартын растан, фильтруйдан, тоқ бар токсин арғын растан, кені бартын тахарар. Үшөйді күлелер болағаны. Онтан декенене арас ити фактор рискінің құлы бұрды. Ол кені ожирение лақ, сахарный диабет та, гипертония лақ. Кеге кені уже херақты. Херақачы әнжіқті, оны баран көрдері өқті, бұманнық. Анал анализи тут тарихта. Да, обязательно. Джере, он оттон, эгеге бу кингит нефрология, анги нефрология, он на диализ кине денерди. Петр Алексеев атнан улса хабара тегит чеге, он биле биллерилер келетчелерди, манна барангат босқа, бюргутын көрдерің, ден, эгеге көспіт әбік кетче білген адрес кіт? Беге адрес пыт білген Лермонтова 81 денге бар. То Петра Алексеева 11 денге оғы, оғыны көрер нефролог бар.
Петра, ол, Петра Алексеева 11 бирсыл олар бұп бітте, то есть онны көрер әтебет, сұтра асадыттан кей әңгеділ ұлаған взрослы население. Әті, білген взрослы население бұд, ол Лермонтова 81 денгі көсті бұд, ол Петра Алексеева детский нефролог кейхәттен кейхә көрер. Туақ олар елі ақаты, ол бара білген әхеге үліғатығар қамнасқытығар туақ саңа сүйрен кейді. Ой, беге болана бір сылы егер бұлырын да тоқ коронавирус етеді. Онна коронавирус кәмегер үлелән инфекционный балыға ария әтчіп бұд, бөрі ұрылақ жоңға ден анан. Хронический ұрылақтарға. Бұ диализ ұлағы жер жоңныр коронавирусынан әтчіп болақтын ұлы бейі стационар бұдығар кейлен тоқ барына адылақ әмін ұлан әмтінен тақсы бұдтары. Иті бұлыр екі тәйін чөйірбе бір сылақы де. Онтан аны тұран екі тәйін чөйірбе ғылттан ұла бейге гемодиализдан ұрат ты а то не мане киллер би пяти, бейби центр би тегер, перитониальный диализ ден. То есть гемодиализ ден была канынан били аппарат искусственная почка растыр болана, били болана били перитониальный диализ тенин бу кие брюшинатын бейтин брюшинатын тоттамыт, фильтр курдук тоттамыт, аны ат ол неманы киллер дебит. Тесайды бир көрінгі болуға. Да, оны ол бі бұлырын хүрбе бір сылға, если хүрбе бір хылға бігі бес кейіні киллер біп болуақ бұтына, білеген бігі отут бір кейі перитониальный диализден метод ылар. Заместительная почечная терапия де. Бігі қайты кейді бағалыста наушникын кәт, өте күннен істебіт. Алау, өте күннен әпері кәдік мерегі тачыры туяра. Ванна Брас Кефенья Димитриевна. Я вот там пьем попробовал кетсете кетсилорова. Улаган мактал. Бир вот там насос подбаги, хана хотяй бир. Попробовал манны какие. Гера билин букави тюрю минсанабар. Улаган мак бирга остав бухва. Он то ти ханыри. И кис попробовал ванна она. Я бир таха эльбете. Ити шевка бухар олоран. Огынан баран операция ордукту лазерына удалиген наттар ордукту. Онна ге бо кенниттен қаш қонук үй әбеді шоу қарыстанары. Мақтау. Сөп мақтана бұд. Дері бігіге тіпі пұросқа білген реклама кенттен қоруйды оқ бұд. Бігінен бірге болуң. Өссе дағаны бір керчік бі қалла. Доктор Беребитин салғыбыт, бүгін беге студия бұтығар аңғы нефрология онна диализ кейінен әмтір салатын қылабынай бірағын сол беячы тәкәлен олырыр Ксения Дмитриевна Давыдова. Білген беге ұйты бар деділер режиссердар бұт, оның қолбаны бұт. Алло, здравствуйте. Дұра, бәсті. Бұмен кергенім боланы екіз группала инвалид туғынан бөрінен, оны кетастерилы ихер, маға бұтанық түхер, кетастерилы күмі үсті ихер. Ол сөп да. Онны болла ана бұтан ба айтып түйер. Анна әліхін болла қас түхі біременнен тұттарын еяқта үй айыду, үшті үй болы болады. Өйдені де бапрос? Өйдені. Аха, сөп же. Бұ үйтіттен ағалық қади, әппеді. Икіс группа инвалидностах бүйірінен кетастерилы күнге істейхер. Кетастерилы күнге істейхері сөп. Бұ последний раз қаған нефрологқа ғыджібітай ден вопрос тақпын. Оны анализі қаста тұттарықтағы ден болланы, кені бүйір ұрылақ, если бүйірін үлеті мөлті әбіткі, анализін үсейге бірді.
туттарыхта. Он там бы какие-то стерилы и герегеп, он... Вот так и нефролог, как же вот так рапы полагано, что он келен коддерюн надо влади. Каянда келен коддерюн надо. Сөбдерен на эти бастакы истечу бит. Бастакы истечу бит попроха коронавирус бюрге хайдах төхе күстәх жайылағы. Бу коронавирус кемегер беге үлелебі поламыд, білебіт, кіні бұланы қаны наға қойынарыр. Бұйыры. Тромбообразование ден осложнение лағыды. Кіні ол осложнение та бүйірге жайыта ден бүйір нағалбек сосудтартан тұрар бұлады. Артери, капилляры, мелкие сосуды. Ол әме бүйірінен тромбоз болан, кіні үлет әме мөлтен қалан остропочное повреждение ден осложнение атырер ден сөп. Острый диализ, когда она надо ее чон эмибаллар это. Ану туранти бюр тахана иппытади, эпересиннен буманы ылларар ордукту бетер билигентан анығы методика лазерной ден бар бұл бұтади. Ага, бұл вопрос палана бюр тахар бұта ден кене төгі лақан тастағытын тұтылықтақ. То есть, бұ кене бүйірі тағы құлыбыр обязательно операцияланық тақту, или пока размера нағаны құлыққан бол батақ, кене мәйдәбет, қамсабат, осложнение ұңырбат, да, ұрдыйбат, очоғына кене под наблюдением көрдірі ғыджен сөп. Ана операция лазер ду или простой нема ду ден болла ана кине лазер ден, конечно, үчүгө более билиманык шидящий болсо. Жордук канныкка басары? Лазерная хирургия? Лазерная хирургия. Бу болла ана... Каратаска болу, да? Да, каратаска, он осложнение тахох. Улада бүйір камсабатах. Хамсылик бүйір, да? Бүйір... Не чоғына специалистер бәйлері көрін, кетен көрін, үретен барынлар бұхаралары бүйті. Уролог біраз обязательно көріктәқ, бұхарықтақ, бұл детағы обязательно ұлабытту, или пока ғыджен сөпті ден. Онтан дальше ол лазерна, әбетер қанық неманы талаларды. Мәнді бейі қа жоқызға көрікке лазернай қағыңыттан оңырар бол бұттарай, онына тұн төйіп баққы еңіттірір, ой, опсанын төйіп сетігілі ағай бұйысқа. Бүйір тағырыта ден уролог біраз жарықтанар. Кені жарықтанар, оны кені направление ұйтан құлыбыр операцияға анығын сөптен. Бігіген бұлланы бүйір тағырытын, тағырбатын тұхыттан ден профилактика ұрық бұтын сөп. Оны бүйірін тағы кене қа бүйіргер осложнение, то есть бүйірін үлеті мөлтөбетіқ болланы кене постоянно урологқа наблюдайсы болыр. Еті сәретер үлі ұтабыт тетінде, құлыбыр бүйір тағырбатын ден, еті қайдақ барары? Бүйір тағырбатын тұхыттан бігі анализ мачи көрөбүт, оны узи. Узи бұл кеге аны тұран бола бүйір тағыра легенен кенеха маны тұғы өскүйір, мелкай маны песок күрдік. Ол оны білі узиға көрдіктеріне, беге ол оны тұқатын маны тұғықтен бар. Рекомендация беріпт. Құлыбыр ағылықын көрін, аманық наға ағылығы сиеме. Әбетер, наоборот, болшы маның құлыбыр ұны ес, например, да, сколько құлыбыр 2 литра ұны еқінна өптенді. Бұд нек рекомендация беріміт, онтон үз әбетер 6 айынан кәләңгін өсі ұзиланан көрі өкпөт, например. Кәтәң көрі өтер болла қатты, оның құлыбыра сөбәлер болла қатты. Маның түгенге, маның ағықта қын дейін. Дәріңтін, тұқ дейін, әте білген кәліңгі көңі ұтчаттағаны, оның ағыс астақта жөнде, арас әбіліктері, аска әбілік, нұчалы тәқа бия дабавқаның наға хир болулары бат, әте бүйірге жайылақ та? Бүйірге жайылақ болар бәу болла, кені бүйірінен бар... Әм бараз бұғытынан қолыбыра бия дабавқаны хүбелігін дұу, әбетер хуқты?
Мен он эти спортсменнар ме арас агыбар хиллере. Ага, протеиннар ди. Он пациент эме келетчилер. То есть бияка бир хыл тухарын хал бахки хикелен көрдөрүнөн бүрүн бие добавканы да ер жон бар эте, ийен багарар да жон бар эте. Но мен брас быгытынан глобур бие добавканы ийемен ди. Потому что кини бу добавкалар төһө клинические испытания дени бу касаметки яха аспытту или просто рекламанна нере тох бли этилли битту ден. Улата если клиническое испытание на аспыт болла, на кини официально тох какирен МПГ-тынан ананыхтах болладь. Эмедеттон кутталлаға біт, онны тұғыттар біраз хиқа бұманның астары хөбелебет әбіт, онынша тоқ-күйдданан көріңде қади. Он бұ ән құлыбыра үлелебетің раттыға ди, онны кәтән көрдік қына бүйір ұрғықтар әлбейлер дұу, ақсаныра ағайыр дұу, қайдаға өпсаны? Бүйір ұрғықта мен кәтән көрер бүнен әлбәнер. Орду қанның састағы жон алар-алар құлыбыра. Манна арас бар. Трудоспособный дағыны. Арас састағы жон кереді. Аха, бейіға телефон қалына дейлер. Истеққа дұра боларың. Алло, дұра боларың. Дұра боларың. Алло. Истебет, ахаға сафирге барғын. Айыт. Мен ұлыстан әрегде. Сөп. Истебет. Оны оланда хатыртаты терапевтка көрдөрбөт, анализ берер бит. Оны ите креатиндин сүйүстө дом болуп кетет. Оны оланда непрологка кирен көрдө корак кеген эпите үкпүтө манда дуо хаглашыйан оран оттон непрологтон күтөп кетип мен манда кыян баббака хабытым. Хатан дамасы бала хөнгөн. Оны ыйтарын он тере кутталлаа кемин сүйүстө дом болуп кетет. Төлпөңүн урмары ага, эпиттери. Мен өссө маннык кен вопрос тахпын. Эн кассас тахыны? Ихлерде? Билин эпиттери. Алтоу аттен. Алтоу аттен. Тох хронический ырылар дахынду, гипертоническая болезнь, сахарный диабет. А бар, сахарный диабет, тоғынна. Сурах пенен. Сурах. Сурах пенен. Мен туа қатырым, қарақпар мен туа өнсеті. Ити үшке тұра бұл. Ити қолбыра сүз түрдонден қайдағай бұл ұрыққа? Бұл норматтан үрдік сүз түрдон кейтінен. Қас болуқтағай нормата? Нормата арас лаборатория арастық көдірірсіп. Бір қолбыр сүз 15 болуын сөп. Бир лаборатория, атан лаборатория. И хорох лабораторияларга 9-15 верхняя граница. Отчогона кини бу тыаттан колбура эге кингитигер келен көрдөрөн сөптө. Ага телпөнөр арыңди. Обязательно келен көрдөрөр. Колбура корака прописката хок болгана келен сөп болади. Да, он ага обязательно кирен көрдөрө кунада. Телпөннөн би кабине патыгар эриен. Эрде хурттарар да? Да, заранее хурттарар. Она вот он был тугун кепсир, мне бы я хабу эри битун курдук показатели креатинин маннык тен этер. Очона бихиги кенене били маннык наха рах очаракка бол бакка, ары эдде хосын рабыт. Улустан кэлбин кенеде. Очона ханнык нюмер гериен хурттараллары, этен кэ бихиакка. Билагатта? Ох, блин, этер кэм бо. Сөп, тетіне очона хиги два гистинга кирен, холобра бу Центр современной нефрологии дейді қатына тақсан келеға, оны ол нөмірге әрдеттен ұрттарыңыз керенгіт басқа көрдірілері бәтті. Бұр басқа керенгіт көрдірі құтын сөп, оныңтың әрдеттен баланнаңыз қытатын көрдірін. Сөп, өсі үйті барды бейіға? Оқ бұғылақты. Жөреттің тоқтен өсі үйті арығым мұтым. Қолыбыра білген ете гемодиализден тоқа бітте, қолыбыра, әмтенері бол батақ бұл кейі күннәғі олығы болан қалары біт батта. Манна болуға, қолыбыра, кейі баран не дейлі, үстті қаяндағаны күн аңара диализ қағытары біт. Өсі үйті кетді детілер, әйті үйтіні берегім. Дұра боларың, істі біт. Алуа, дұра боларың,
bu şeybaya bir daşı bulur bir tuğuna kesit olur olur bir de vahastet yakıt bir daha cennetin kişi o vahana takardı cenneti kımbağarabın vanna kadda cühünnyak olur vanna naha elbette gana dukaddaktu iti bir üstü vremize cenn hep tu cenneti vahya kımbağarabın. Сәп өйдіңі өйтің? Бүр таға қол бұра бәйті тақсығын өпті өден өйтті де? Бүр таға бәйті тақсығын сөп, кене осының бүрге таас өз көрі, конечно, үшігей бол батақ. Бұл жы ұры болады де. Но кене бүр таға тақсыр, оны ұрытыен сөп. Анна, кине билдерер болла дейм. Ага, почечная колика ден олох күстәх ыры болар. Бу маны булла аны биле кине кулы бир олонлук тахсырын саны күскә әйтҗән әйтҗән баран осложнение беренсе. Беги кепсәдер биреме бит түмүктән редда. Ага, сөбҗәре. Өсі дағаны кейі кәпсеті олар оқ күрдің, олды болар беге білген икіс түхі мәқпетін сағылы бұд, икіс түхі мәқпетігер өсі атын ұлжыттақ бұд, онын жа әйіға беге мақтана бұд, кісене бепіремінің үлін бұғыттан береме болаңын кәлбеккер, үлі арқам насқар стихилері бағара бұд, оныттан доғаттар бұ, аңғы нефрология, оны диализ кейінігер барыңғыт, әрдеттен сұрттарыңғыт, Дорубиятын бүргүтүн көрдөрүң бор баска эгени бу брастар эмтиэктере көрсөктөрө. Көрсөк кадири. Күндү доктор биге беребитен салгыбыт, экис түмөккан омно кирдибит. Онна билеген биге студиябытыгар өссө бир үрүн калаттак Аннел Кален олорор, кини ата Людмила Викторовна Леонтьева. Үрдүк категориялах ревматолог бирас, онна Сахар Республикатын доробия харыстабылын туйгуна, комплексной медицинской кагалгалар сахасерине агана учнай кинин терапевтическа салатын себедисе болар. Людмила Викторовна өтөкүннөн. Жараттан, опсайынан бұ ревматолог бірас дейдіқтарына мен қайдағары біле ұрыққынан әбітеду қайдақты сүйек бірағы дейін мен өйдіуіне. Оты бігі бұ теманы мен бүгін тарих бұд, оны бастаған ұйдықпын бағарабын бұ комплексной медицинскі қалғалар сақысырын әғы науышынай бұ кейіне. Опсайынан қасты қайысқан тұтуған үлелері бітті. Маннаттан те терапевтическая дахала бары бит, да? Неврологическая сала бары бит. Бастанча балыхан туғынан кепсе, яха кемнях кәлін көрдөрелері, қайдах кәлін көрдөрелері. Бігі балыға бұтығар үкі ұлғының діліне бар, неврологическая, оның терапевтическая. Терапевтическая гөт өт қайыз қалақ бұд, оны ревматологическая, эндокринологическая, кардиологическая, оны көнірі терапия бейті бар. Оны тағынан өсі үті күні құрғылас ұтышны стационарды болыр. Өсі алыра бастығы тәске амбулаторный помыш бар, оны терапев, кардиолог, невролог, оны ревматолог, әме көрір. Поликлиника құрдық болуға де? Но әдеттен сұрыттыралар. Бігі балдығы бұтығар терапевттар, ревматологтар, эндокринологтар, поликлиникаттан телефоннанлар, маңды қырғықтақ бұт, қаған келерек қойы бүйден әдетті айталар. Отшай бігі кенерге дататын тәбіт, қаған келерін тәбіт. Оты бұ балығыға баран, құл бар кем бағарар, жоқ ұрттарын баран, аллара поликлиникаттар баран көрдерен сөп Оны терапев боланы бағарар, қанды қайысқаға үтіқ қойып өттен. Жабу салаларынан көрін қолбары бәйті ғыдар болады. Аға. Ол дегі балығаға топсаны оратыта ең тұғы? Бігі балығы бұд оратыта ең қолбары, төмен бәмі ерматолог бар аспын. Ерматология ең олаты системный ұрылар ең, системны ең олаты көндірі сүйе қара бол батақ атын органдар еме. Кеге бір сетім болыр. Құлбара бір сүйе қаджар болдағына бағар біріченеті әме атын органдар еме ғылжақтыр өтті. Ол еген бігі специалистер біт бір кегіне әркеті ғаджан комплексіна әмтәйін комплексіна көрі біт. Құлбара пациент кейді ғана қаста біраз болымыд, арас
специальности образования. Перематолог, кардиолог, эндокринолог, невролог, окулист. Обсценен тон тюрбаки гордорихи, а очередь такая дай бы была. Очередь-то, кому я кинул бег. Икки ибарат, ровис ибарат. Никутерилях полар бывает. Ровакутерилях полар, антон вигерхта бетгар на кюскаяджар. Кини түргенде ким билет болан калдын сөп эбеттер алгыстан калдын сөп деп кутталлах китап бетне эттелбит. Сөп сөп. Катан аха шөй эбеттен эти терапияга колборот үт кайыс калага битпат да. Онда эти неврологическая деңге колбора эге хаддак пациенттарга тай. Неврологическое эти отделение туспо, она нейродегенеративный ден. Ырыхты ғыталдар, оны білікі жағыстар да бағалар, әдерді да бағалар, генетически құлбыра именно нервіне система оқсары ғыры көрің әлбәқ. Оны тағана сағырдаққа әме кеге білі қайыр, мейті әме білі түйе әрден сағырды. Оныңықтар әме бар болалар. Әме өчірті әлбәқынан барын ұрттарында керендер сүйдәң әмтінен абырынан таққалар. Сөп тұғыр, аха. Очона эге холбара Кулаковский улсага бар кетти урукку бар хергер да Кулаковский ага Кулаковского 6 эти улустан келен көрдөрөчөр холбара кирехтерин хөп да улустан келен көрдөрөчөр кирехтерин хөп там дух били хорогор бар астарга ген келлектерин терапевттер билген ха грамотный дар би терапевттер келексеген агы бут олген усуну бараз куру көрөн хаджар болан билген терапевттер ген тамнара үчүгө дине олеген буландар үтөн элдер дине окунан баран хорогор биле ырак олору жоңго тыйголору жоңго билген фельдшер деген бедде хуктар ди аннук аннук ыркаттар дак болдугана эбеттер кыйын терапев дианас турор батагана ырык бейте телефоннан хурттырын сөп муну катта телефон муну тиякпин хөп аха отут хорунан кебихем отут 1 92 94 ол кенеттен агыс решетка, эбитер отут бир, тогоники, тогонтюет, бир решетка ден, баттанар. Ити буню эмергериен баранда? Не риеллер, оннаха. Буманы баттылар да? Ити не баттылар. Ото буню эмерки хантан көрюен хэби интернет сетимегер билеген халвара тута кихэй дэвэтче, ханна кирен көрсетарс? Интернет сетимегер бар. Телеграмган ген бар гытта? Жоны мен пока петтер кыгам болу деп боска. Сөйпаттан яңсы де тақат нараға тақсан кәлері болу деп? Тақан кәлері, яңсы. Оны керенгіт, жоны әрдеттен хұрттарыңыт, бұланнаңыт, керен бұл бастан поликлиникатығар көрдерін барыңыт, әйгіне сөпті оқсалаға атарын берелер болуға деп. Эн бэйн ото бұл кәтәң көрдіққына қолыбыра ордық қандық ғыры. Мен ханық барды сүйе ғырыда хен сүрек тымыр ғырыдың кәнттен хен бір инекі көңгі тұрары болу жи. Онына бұл қолыбыра әмтәйін өттігер, опсанан тоқ саңа бұруды ванила қаты, тоқ ғараманлық саңа сүйренің барды. Ордук кеч орботон этиен хептек бу эмтенерге көчүстек көмө болар оборудованиялар. Антон сүйөк ырыта ден улахан ара артроз болар. Артроз деген ата кеге саардагана сүйөк өңүргө жарахан хүтөн кирен барар. Эбетте силгете бистымты болар, травма опасный болар деп. Эбетте оңого кебирек болар. Кебирио болан беле тостумту болар ден. Артроз, остеопороз хеп. Олгынан баран ревматология жене улакан ырыактара билеген ыдар кулубара көрүп көдүрүнөр ырыактар быт. Именно эти стационар круглосуточныйга артроз, остеопороз агаяк. Бир икки бар. Артроз, остеопороз поликлиникага терапевтка, ортопедка көдүрөктөн се ревматолог эме көдүрөлөр, эндокринолог эме көрөр. Кені болдағаны білі сағыры білетін ұрытаден болар өлеген. Бігеғі болдағаны кейреллер әді системні ұрықтар. Ота аутоиммунной, аутовоспалительной, иммуновоспалительной ден. Кеніне құмы ек еген бігеғі әлбәқтер. Еті қолыбыра тұғы ғырыны? Еті қолыбыра иммунитет сүйгілелен кейі органын бәйті атакылыр. Бәйтін қағайынын, то есть иммунитет против хозяина ден. Бәйтін қағайынын атакылан сүйгі ұрытындарар.
улаханагара сүйүк өрдөндөр эбетер сүйүк кылды батаган деген карак кеген сөп ис органтан очогус кеген сөп тиңеген сөп тимир тири олеген биграктар бетел бак оннук атыны раста кеже болдулар кол бары карак бараже болдулар эбетер кастрин туролук кеген турун сөп эбетер тири бараге кеген турун сөп диагностика бүгүт нэгинде баркаттар да. Олаты колбора теминойдо өпүнөн иммунитетка туура келли, кеге иммунитет өлтүрүнгө кемегер бул ырылар көбөн таккалар деген болгон ди. Анта бир чинете жаңа билибет кана элбек тоох бар. Бухары бар. Басты көчрөт генетическая наследственность бәті тоқтақ болыр. Дор олар иғылақ болыр. Икейінен болылағанна тасайге жайыта, олы бөте қол бұра вирус, бактерия, табақтағын, ырғылағын депі көрдік. Сүйінен қаныкары микроэлемен, бітемин тей, бітеме оқсулақ болыр. Хатыр дүйінен оны стресс, особенно әте жақталдарға стресс болыр. Иммунитет үлетін олар ұтыр. Сөп, түлпөнің қатылаң дебіттер, яңсы, бұ 31-92-94 нөмергері яғыды. Хөпкәттім де? 31-92-94, онына ағыз. Решетка, әбеттер, үті нөмер, онына бір решетка. Бұ нөмергері ең бараннар қолыбыра ағыз дейлдер, решетка дейлдер, онтан эти нөмері қос баттылар, оны бүтегер әме решетка. Эти екі раз нөмері бердім, бір әті стационар, ағыз решетка дейін стационар, терапия кені, онтан бір решетка дейін етіне тоқ бағарықтыра қанды бар еқыз сөйлеген. Өйтімі бағай, жоны бұл бастақы 31-92-94 тенгері дақтарына бағарсыр болды. Бір решетка дейін баттатықтарына бағарықтыра. Аны бұллағына бұл мәнна үстәчер бітеті тоқ өттенің ұйыппыттар әп, артроз, қол бұрай тінне тиғырыны әрәтер тұғыттанан біраз бұғытынан тұғы сөбәлігін әтейден. Қол бұрай мағырын ті әфиеріннігер үші бәдік бұхар бұтынды. Африка қол орыр кейі, оны сақасыргер олыр кейі, ұратыта дейін қол бұрай. Бұл онын олыр кейі білі сыл ұстата тоққа жар болады, күн анынығар жар болады. Беғақы болады көміт дейбет. Бұл тәйіс ұслобе оғылары бұд, онтып бөтемір дұрай бөтер ұқсыр. Кәрі дақпететтен, мағамай егер дақпетін өсі ұқсыр дейік көріп. Тоға дейін көміт оты дейбет, аны білген өсі аспет мөттіғ, ұрқу көрдіғы бар, балығы әте тұты. Себеккен. Собоны ген билим коротка, ен лукандык растан идеерен бараннар бухараллары мяга як жиңе. Олихин аспыт мөлттен, оны қамсанмаппыт, урус қолбары қамсанна хаджар болдақтырына, тахаджа таққалымына мастылдар, мус-мустылдар, сүйелерін баратын көрілілер, билиген қамсанар ба тағаяқ. Үлі бітер олары бұд, олар бейдан олары бұд, дептет, енеме олары бұд, тервизерін оғылар бұп болағына астыра мия түргендік ағағын бұстыра приготовление дем болар. Ол бұ гамбургеддар, кока-колалар, еген әме жайалдар жіне дұрой балар ғар. Қамсанматтар компьютерне олар олар, түйін хүгін ұтуй баттар, ол әме жайар. Тоға ден, кеге хемер тұғақ болағы. Организм, жуы организм, кені болағына бәйті циклылақ болар. Олады тағы тағыстығына күн ота кеге қарағар болы адамдың жайар. Хөп, жәрі бігі қылғас рекламаға тоқтуыққа, ол кәнттен салғы көрсетек біт. Бері біт бітәхік кәрчігер кейірі біт. Бүгін бігі бұл чәбдік бері бітігер. Людмила Викторовна Леонтьева кілін ұлжытты ұлырыр. Кені үрдік категориялағы ревматолог біраз болар. Оны бұл комплексіне медицинскай қағалғалар сақасырын ағын ұшыны кейінін терапевтическі салатын сәбейдісі. Жәті бігі істәчіпіт ұйтытығар әппетті ұлыр бұл бұтчы. Қолы бұр әте сүхуек ревматологиске қолы бұра ұғырыларға кеге күске ұлылар бат тұғыттан қайдақ қынан сәріқтәк болуқтағы, тұғы-тұғықтағы еден. Әдетті мен өпсейінің әтебін, және қазбеддері бәті тұспа профилактическе еден ота мераларда.
күн уата барда кетбет. Жайыта атым болар. Жайыта атым болар. Онна тақапсаны қанады. Түйін әддөті үйек қанады. Тоғы ден әме қойтаңды үйдіқтарына именно ұлаатын әрер оғылар еген ғырманан фонлар фонлар олар яңқалар. Отшоғын иммунитет еме олар ер. Бдері бе яқа үйті бар деділер. Бағастаны ұшынектен кет. Өте күннен дұра боларын істебет. Болсетта терапия бұрағы Людмила Викторовна әпілгі тағарды. Сағатында күзіңі кәміне Людмила Викторовна. Мақталыға. Кірсәңіттен етақы опыттақ бары көп сейді. Бұпырғығым мамны күз алдаттан сандаман жақынат. Ике нұрылар жетінде. Қарақ катарақтата очоғызқа оқсарды жет. Неге бастығы? Иркес балаланы әдер олаттар бағыланы атақтарын соғады жағылар. Оны үмірттіне көрдер біттірі асептический некроз головке бедренной кости еді. Маны бұ әнтәмелілер жүрді. Әбетер әпірәсеға әрі барабырды. Мақтап. Сынтымын жағынып ұлыққан мақтал бап рухын ең. Мен тұқтын етек мұттек. Катаракты ден тұқ. Хастах жонго те катаракта ден сары бүгүтнен те офтальмологтор колистерем тилдер хеп огунан барын катаракта биричинете ол сары ре бол бака колбары эдер жонго ме катаракта бар болун сөп кинер карактары увитнан иридациклитнан иридакторна ол мериматология кирер оны чөйдегим те мака хрет такторна ме катаракта кублуян калын сөптен эбетер болана курук гормональный эми кутта хрыттахтарына, ихе сырыттахтарына, сюхёхтары гаджан, систары гаджан, атын органнары гаджан, гормональный эми куру кихе хрыттахтарына, это глюкокортикостероиды ден, олонны эми катаракта, вторичны катаракты өскенсеп. Тоқтан тақыбытын катаракта, тоқтан тақыбытын офтальмолог обычно бұхарар, он оны көрін кене қылбары ирематология бігеға янсыға ұйтатчылар. Хронический увейттен барында ұйтатчылар. Антон, то очень скох сорду ден. Если сахары бегут на катаракта, волдага на кине очень скох собат. Окуну баран эти этерджонга атим биричинет на катаракта бобу полдага на ирита очень скох сор. То есть иритем проявление та болар. Карак скох сор, очень скох сор ири проявление та болун сир. Бири ири. Асептический некроз головки бедренной кости ден. Олата эти ячах туга тазобедренный сустав, дебютайки шарниры дияқы бір ұстойдық бітті. Кені болағына дырға үйрі болар, баспаленіне болар. Оны әдер жоңы ұнынық болар болағына. Амбастық болезін, бектерева ден әтен ұрғын етуіна. Үйріні исключетін ада, әйлі тұқтен. Анкилозирующий спондилиттен. Құмайы қиын бе, қандық үріқтір әлбіқтір. Оннук ячак гариддагана эдеркехига оны көһөйөр болла сиһе көһөйөр ке сиһе жар болланы остеохондроз эдеркехига хух болар. Кыста болун олда болун ирематолог кытык тахтар. Тога ден бу өттүк асептический некроз түркематык барар. Эмтеметагана эндопротезрана да болур. Түргенник сайттан түргенник ханырыга кублуян сепполади. Түргенник хайдар оны те өттүк уңага улан калар, отчогуна искусственный сүйөк турарлар эле. А так эмтенер эдде көддө эмтенер. Сөп онен оттон сүрүн бу истечер битигер көрөчөр битигер тердиринген эдер хылжан кеге келен көрдөр жок тактен атаганды. Колбура бу эти иммунитеттен ғылтан те өз кәбіт ұрылар, әте сүйіғақ, сүйіғақты, мұрнер, бәқарақ, іс орган ұрыта барыта. Қол бұра кейі әдер жан бәйтін көрдіріннағаны кәлін әрдетті. Көрдіріннағаны әте ұры атжан сөптен дағанды. Бұ ирематологический ұрылар артростан ұраты.
дәвалнандыр. Колыбыра хассастырдыр хал. Хи, колыбыра эри арас-арас. Эрматоидны артриттен эри осынном дықталырға жалдар, ухид бехастырыттан чөрден бехастырыгырдылы. Сағаландыр. Бітті. Аха, онтон болезин бехтерева эмие онаға састырыттан чөрден хастырыгырдылы. Ити картикка сағаланан керім барыр. Но сүрінген болезин бехтерева оту тастырыгырдылы. Чуть бахастер, то сасла я уже ганер. Бега и ты бардиллер, бахалста холбан, если ведь. Алло, здорово, Ларун. Здорово. Ты вон так, там ты дел. Все, если ведь. Мин тох тебя не тарно. Постоянно, Ларун. Он рухает или тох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 
Ике тыгын тауан хылтан. Атын кем дени? Метатрек сака. Улавына. Сепаха вопрос карапет тем. Үйден недайты. Ике сыйтын ылан кабихекка. Истебит. Алло, дарабалару. Дарабау. Эмин бу манна. Бастан ба туярына кайгым че. Бу туярын ашуэй, Аллах сасуэ дайы сүрі ғалябаққа, түгі программаны күннәғынан берер, түгін бұлла батуе бақай біте, иннеғынан бұ, әйке берені бе Аллахты бібеқа қалбы, бұ, иннеғынан бұ, біте әйке бұ көрімін ұйыта бұл. Аха, Егор Егорович әрінде бұл. Тоқты бәлемә хуақы ұйыта бұл. Олан бұлла бұту яраны бұллағынан мен бұл телевидение тоқтырға парларыға олақ қайқыған бұту яраны, кейіні, сапырған абаны, олақ үті бәкке ұйталла. Он әті әдәкі күттір. Онта үті сұрақтыр бұланы өріз үйкіз береген сөйтелі. Сәсөйті күннегі программаны ақпаттар, қаябаттар. Бұйықа бұлыған сәттенің 15 минуті айыты программы қаянда ағылғанады. Сөп, Егор Егорович, бағалысты ұйтылақын да бір аспытығар мақтал болуқтың де әппеккер. Бұл қарға ұлық қайбын. Енеғана бұл сақаны дебеттақпын, тоқтақпын оны. Бұл бөрбен тоқпан еті, оны мұттыстан өзі арқанман қайтақ қарыстана бұн жеммен тоқты бұл. Оны қанна барын көттері бөз. Сөп, өсі бір телефон ұлан кәбі хеққа. Дара боларың істебіт? Өте күйіне, ұсылдыңдар. Бұл поскостопи второй степен дендеген стақын сөп. Саға мұты түйім. Онтан бағайын күдір біппер артрит второй степен дендеген стұрылдылар. Некен бұл ана, бұл атықпын тоңырдықпына, атамның ұсқандағына елі жүргіздері білден әріп. Мен спортмен үлігер боламын, өнткөй бұл қайдар түгенлік әмтемелері өнде. Сөп мақтана бұд, жәрете үз ұйтыға аны береме бұд, ғачахин 5 минуті құрдық бары бұд біз. Бұл бастығы вопрос кәмет әтірік сәттен бігеген піп олар, ирматоидын артирикке оны арас ғырыларға бәбет, ғырылар бұтыраны бұд. Икітінші оның тақтыны жібіт, иә ғыдар болаққына, мет әтірік сәті дүйіне пажизіні елдер, оды күру кеелдерден. Ол ғынан баран, қанығары береме ату хала бәд, әбеттер қанығары туыра пөбөшіне бердіңіне олары табыт. Дозаты неме олары табыт, әбеттер мет әтірік сәті ұхылан баран адамы бері біт. Оны бағарарға ирматоидын артирит тақ, ғырғақ, сылға бейді стационарға ғытық тақ. Оланы бағары біт. Түхі түргеннік ирматоидын артирита прогрессируй дұруы, қанық асылажнене бар бұл бұты, ирытын асылажнене та, оны әмп асылажнене тәме. Тұғыз қаз бейді әмп әме асылажнене берінсі. Бұ қолбар хронический ғырлақ кейі болады. Оны кәлін әйіға әрдеттен әриен ғұрттарын баран қолбар поликлиникаға кәлін көрдірі, онтын стационарға тұта кейірен өпті, бетер стационарға кейіреме ғочарды тақты. Хұнтарттан әрі ебінді деді. Хұнтарттан әрі болан кәне телефонынан кәлін бігі төпчі береметін онына күнін әтіғаты бұд. Тоғадын ұрақтан кәлдіқтеріне онымын олар Бәдер иен сөп, оны әбеттер терапевтер әддіқтеріне бігігі жүгілінен тәпті. Тәп, икес істәчі біт бұпырылға әпеттер қа? Игорь Егорович боланы қайында қарыстаны бұн, оны кемияға көддірі біндеті. Тұн сақырына дебет тақ болақыны эндокринологы көддірі оған. Бүйір болағына бастығы өтшірі сақырына дебет көрді барын нефрологы қалегім көп сәбетеді. Оны қыз бейді қайдақ стадиялы ақыттан, әме қайдақ сұлажнен ақыттан көрін бір асан дейір.
Хотя, когда кем-то кристаллы, кое-где мы берем кристаллы интервалы, хакеры тюрьмы бабка усадят на интервалы, берем когда кристаллы кое-где. Оно когда кодируется, это мне поликлиника, тогда кодируется болади, и ведь терапевт работает биохимией, мне хорошо тректорине. Колбара терапевка кодируется, бо я инсабалы, хотя гар кодируется, пин надо деньги, это кано киннер, колбара я инкадем биохтере болади. Ага, он эти телефоны надо хорошо трала, как я инкадем, потому что были чагуннан чагут. Бо на те эдер истечивит итади. Эдер истечивит, гар болана, эти артрит центро бутердите. А на спорту нанчарка на работе, букиняха конгуллянер да. Спортсмены, балдар, спортсмены, директор Якохеп, директор Бут, МТН-нахтрине, РДМ, МТН-нахтрине, именно, да, МТН, Тюльгортус, нахтрине, спортсмены, да, Болохтрин, септине. Спортсмены, директор Наречугей. Он говорит, что именно их тахпена плоскостопия, дембраннер, артрит, девиттер, дети. Артрит, они тахлова плоскостопия, да, бабата, артрос, да, бабата, артрит, кастан, бихигар, бутигар, пар. Ханнигаре биги гербит бар. Оны чөп-чөп бете, багар билли бете болу. Ол ихин кинья кашибелимете, кинья эдер, оны кинья артриттен турар буттар, ханнига артритт болары билли бет, ол ихин келен көддерю етер матулакка. Очай хи балы хатыгар келен көддерюен сөп болады. Сөп, аха. Сөп, дәрі бүгін биги студия бұтыгар ылжыттаты бұ яңсы балы хата дейін бігітін жон әргебелер боллағады. Үрді категориялағы ревматолог бұраға Людмила Викторовна Леонтьева. Өскөте хеге туқамы итылақ боллақытына два гис тенгі керенгіт бұ яңсы поликлиниката дейті қытын нөмірі тақсан калияға. Онны әрдеттен хұрттарыңыт келенгіт көрдері оқытын сөп. Мақтана бұд бүгін біге студиявды ғырылжыттавыққар, оныттың істәтчер бітігір ұйтыларғы тегін әйе қаме мақтал. Көрсе оққа дере.